Selamat lemai begulai enggau aku Priscilla John ba Berita Iban TVS pukul 4 lemai. Tu entara isi berita. Siku lelaki dipechaya nyadung dadah ba sebelah mengeri Kuching udah ditangkap polis ba sebuah apartmen Batu Kawah maya hari Tiga. Dadah bansa syabu 23 kilogram mujur dirampas lalu dianggarka berega semak sejuta ringgit. Beduduk enggau nya suspek diatu udah direman 7 hari ba pun 26 Mac 2021 ngambi mantu pengawa tasat. Modus operandi ti dikena iya ianya nikau bungkus dadah ngagai siti endur sebedau madah ngagai pelanggan iya nengah cara nganjung gambar. Kes ditasat ba baruh Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Register pemilih automatik enggau undi 18 taun dipelabaka semina ulih dipejalaika sepengudah 1 September 2022. Tu berindik ari mayuh macam pemar enggau isu ti ngeruga perambu serta pengawa bersedia tumu perkara nya. Komiti Pengawa Bepilih Besai SPR belematika pengerembai enggau gaya kemaya hari menua ti nakak diatu agi mengkang dalam tempoh atur nagang pemindah PKP. SPR deka berjalai ke pengawa register pemilih automatik enggau undi 18 baka ke udah dikemendar ke bak parlimen awak ke ulih nyadi nyata maya pengawa bepilih besai ke 15 bak tahun 2023 berpelasar ke ngagai perkara 5 3 Perlembagaan Persekutuan. Pengawa bersedia nujunya agi berjalai serta nitih ke timbal ke patut. Nyak nyengkaum kerja baka pemansang sistem, pengawa meresa ngau koordinator data, program pengatur begulai ngau agensi perintah, parti politik serta gerempung ukai dikuasa perintah NGO serta perkara kebukai ke bekaul. Nangkan kenyak berpelasar ke rekod pemaduk baru SPR, penyampau peranak menua ke berumur 18 tahun ke atas, ianya 5.6 juta ikut. Ada penyampaunya sidak ke berumur 18 nyentuk 20 tahun, semina 1.2 juta ikut. SPR megak dekat ngelancar ke sistem peresa pra-register automatik nengah portal SPR kena bulan Ogos tahun tu. Tujuannya ngambil ke 5.6 juta ikut orang ke disadang nyadi pemilih, mersa serta netap ke penerang diri. Ujan ke bangat nyadi kenyau hari dua tu tadi, ngujung ke tikas air sungai Niki, lalu dia tu bak tikas berjejaga. Tu ngujung ke sekedak kandang dur ke baruh udah ditiki air. Antara kanan nur ti napi penanggul tu ianya jalai ke nuju ngagai sekolah Cina SJKC Xingming terputus laman ditikai ngau penalam dua kaki. Proses mindahkan bi ari sekolahnya berjalan lancar ngau seraya dibantu raban pengajar. Operasinya dipejalai ke sepengelama sejam. Nangkan kenya raban bomba megah dekat terus matau, lebih lagi lebu hujan bangat ngau air pasang besar ke dipelabak ke dekat nyadi sarito. Menteri Dagang Temuai Seni Ngau Main Asal, Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah ngarap ke program Nintiang Tahun Regata Sarawak dekat diatur baru bak tahun 2022. Ia melabak ke pengelekai igit penyakit COVID-19 punas bak Februari 2022. Tebal lagi lebuh kira-kira 70 nyentuk 80% peranak Malaysia udah bertucuk vaksin. Sarawak is very popular yes. dengan regata. Tapi untuk tahun ini saya rasa kemungkinan kita tidak mengadakan regata tapi terpulang kepada kerajaan negeri. Kalau arahannya kita aturkan kerana regata ni yang melibatkan ramai Betul. penonton sampai 10,000 lebih 10,000 yang di tepi-tepi tebing, tebing tu untuk melihat perlumbaan perahu. Tapi untuk tahun hadapan, insya-Allah saya percaya Regata Sarawak tetap akan diadakan. Terang ia tajak pan hendak ngatur Regata Sarawak tahun tu, Upis Menteri dekat tetap nerus ke sekedak program bukai bakal Spartan Trail ti hendak ngaul penyampau orang ke datai kelalu mayuh. Melibatkan lebih kurang 2,000 pelari. Ya. Mungkin daripada 2,000 pelari itu 1,000 adalah daripada luar negara. You know? Kerana kita telah bid ataupun memohon untuk dapat mengadakan dan alhamdulillah kita telah diberi mandat ataupun the rights to organize Spartan Trail. The only Asian city. Yang lain dia ada 6 kalau tak silap saya untuk seluruh dunia dan yang lain itu semua di Amerika dan di Eropah. Di Asia hanya satu saja di Sarawak. Itu yang kita rasa bangga. Dan ia akan diadakan dalam bulan Oktober. Dan harapan saya bila masa waktu itu tiba, keadaan COVID sudah reda. Reda. Berebak enggau Abdul Karim nerangka senentang program betuchuk vaksin bak Sarawak yang ngarapka programnya dekat nyadi tanda ke dimalin dikena nyungkak baru aktiviti bedaja ke dagang temuai bak negeri itu. Pengerembai berita kebukai. Rakyat di menua tu terus diperansang nerima tuchuk vaksin COVID-19 kenyadi siti ari cara napi gaya pengidup baru. Tebal lagi dikena nyaga diri ari penyakit enggau mulai ke pemanah ekonomi ke balat tekeruga. Sapit Menteri Pengerai Dua Dato' Aaron Nago Dagang madah ke pengelekai gigi penyakit COVID-19 mesti dipunas ke jampat dan kena ngemanah ke baru ekonomi ngau ngelantang ke baru penghidup rakyat. Yang mansut ke jakunya ba program Malaysia Prihatin Pengurusan Pandemik COVID-19 Maya Ari 4. Programnya diatur ba serata menua secara berenggat dikena nerang ke ngagai rakyat senentang guna nerima vaksin serta ngelengkas ke pengawal perintah ngemanah ke baru ekonomi menua. Terang Aaron ke megak Kaban Parlimen Kenawit tuju programnya diatur dikena nyakal penemu sekedar raban anti-vaksin ti senaka ulih mantai ke cerita nak betul berkaul ngau vaksin. Yang bagaimana ke Kaban Parlimen ngau Kaban Kunsi Negeri maka dalam kategori raban gawat di luar fasa kederubah nerima vaksin COVID-19. Jalai Besai Bersemak ngau Kampung KLID Bak Dalat disadang tembuk bulan Oktober 2022. Tu antara perkara ti dirandak ke peranak ke diau bak kandang endurnya. Ko Menteri Pengintu Pengelantang Raban Bangsa Orang Induk Ruang Bilik Ngau Pemansang Anamit Dato' Sri Fatimah Abdullah madah tajapan projek laun mimit ngau terkeruga ke tegal COVID-19 tang kontrita berjanji dekat nembuk ke projek nitih ke timpuh ke udah ditetap ke. Kelimparinya bisik sebuah sekolah primary bahkan ngendunya lalu penembuk jalan besar nyilak daripada merik pemain dudi hari. Ungkau ikut projeknya berengkah digagak kenyau di bulan April tahun Siti Nyin kemari, lalu jalannya sepemanjai 11.5 km berungkus 44.4 juta ringgit. Berbangunnya Fatimah kemegak Kaban Kunsi Negeri Adun Dalat, ngabas projek ndur ngengkah kereta bak pasar Dalat tiba ungkus 500 ribu ringgit. Kaunsil Kandang Menua Dalat ngamuka serta upis Kandang Menua Dalat dekat berunding ke cara pemaduk engkeman ngambil kepalanya ulih nguntung ke pedaja bak malam hari seraya maya pagi palanya ndur ngengkah kereta. Perintah terus dekat ngemanah ketikas infrastruktur telekomunikasi bak serata menua nengah pelan jalinan digital negara jendela. Stesen pemancar ke udah bisi dekat di kemanah ketikas engkau japai gentian optik disedia ke bak sekedak palan kepatut. Duit turuk sepenyampau 3.2 bilion ringgit dari bajet servis ti dikemenda ke Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Yassin disedia ke babaruh pelan jendela dikena nyapai tujunya. Kerjasama Opis Menteri Komunikasi dengan Multimedia Malaysia KKMM serta Suruhanjaya Komunikasi dengan Multimedia Malaysia MCMC mai tuju dekat ngerapit ke takah digital semua rakyat di menua tu sekali ke bak negeri tau ke bak menua pesisir. Nangkan kenyak sekedar projek bertagat bak baruh jendela ti dipejalai ke MCMC-nya benung rancak digagak bak mayu macam renggat di serata menua. Semua projek pemansang infrastruktur digitalnya dekat mantuk nyapai target fasa keterubah jendela bak tahun 2020 nyentuk 2022. Sepengguna jendela dilancar ke kenyauri bulan September tahun Siti Nyin kemari, mayum pas ke mana boleh diasai ke peranak ke dia jauh hari negeri ngau menua pesisir. Pia mega SKMM berbenar mutar ke penangguh japa internet bak kanendur ke bisik diriput ke sebedau tu. Ekonomi Malaysia disadang pulai manah ngagai gaya pra pengelekai COVID-19. Ianya antara suku ketiga engkau keempat tahun tu. Pihak mega ekonomi Malaysia dianggar ngerembai 6.0% bak tahun 2021 sepengudah kusut 5.8% tahun 2020. Nyak mandang ke pengusut ti dibanding ngau anggar ti digagak Bank Dunia senentang ekonomi Malaysia bulan Disember 2020 ianya 6.7%. Bank Dunia ngagak anggarnya dengan report pemadu baru ekonomi Asia Timur ke Pasifik ungkup bulan April 2021 ti bertajuk Uneven Recovery. Nanggan kenya Bank Dunia ngengkam Malaysia ngau Indonesia bak dalam City Group Ekonomi ke disadang pulai manah bak tahun 2021. Entudi kenya ekonomi Thailand ngau Filipina disadang pulai manah bak tahun baru. Tajapan pihak ekonomi China serta Vietnam ke pulai manah kenya ujung tahun 2020 Disadang terus ngerembai dalam taun tu. Naka tu aja dulu berita Iban lemai tu. Seruran jaga pengerai enggau pengelikun diri enda ngira dini alai kita diau. Enggau tu aku madah kediri mupuk dulu. Terima kasih.